Hello friends, welcome back. Today in this video I'm going to discuss about the concept of naturalism and I will discuss the concept of pragmatism and idealism in my next video. In my next coming videos I will discuss those concepts. So today let's focus on naturalism first. So bolok deri nokori video to arambho koru aru aji ei naturalism concept ki hoy kenukwa hoy ami jani lo bolok. So naturalism is a school of philosophy that believes in nature. Naturalism to enuka bostu hoy jitu mane nature to believe kore. Nature mane to ami hokalue janu prokriti. So that believes in nature and it believes in reality. Aru ei naturalism concept mote তেওঁলোকে ৰিয়েলিটিত বিলিভ কৰে আৰু নেচাৰটোৰ ওপৰত বিলিভ কৰে আৰু নেচাৰেলিষ্ট বিলাকৰ মতে আমি এজন চাইল্ড বা চিলড্ৰেন বিলাকক আমি ফুল ফ্ৰীডম দিব লাগে হেতৰ মানে কোনো ৰেষ্ট্ৰিকশনস থাকিব না লাগে নেচাৰেলিজম কনসেপ্টৰ মতে so this naturalism gives full freedom to the child and naturalism believes that education should be according to the nature of the child child keneke bisare heitur mote amar education to hobo lage naturalism conceptor mote tenuka mane hobo lage aru naturalism or a famous slogan asil the famous slogan of naturalism is back to nature etu eta famous slogan hoy naturalism or aru moi koi disu kejon man naturalist thinkers or naam so he bilakor major hoise Aristotle Bacon Herbert Spencer Pestalozzi, Froebel, James Bernard Shaw are some of the prominent naturalist thinkers. Rousseau is one of them. Rousseau is also a naturalist thinker who supported naturalism. Rousseau wrote a book named Emily, where he brought the concept of negative education. Negative education or concept to tell anisil Emily namor book khonot jot mane tate eta character ase he book khonot Emily buli jot tell Emily negative education disil mane enuka mane tar education to enuka nasil je mane restrictions thakibo eitu koribo lagibo hetu koribo lagibo tenuka nahoy mane kori sabo disil jodi he bhul korise he mane nijor experience tur porai hikibo tenuka asil mane তো রুসোই সেই নেগেটিভ এডুকেশন কনসেপ্টৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিছিল যে মানে চাইল্ড এজনক আমি যদি মানে পানিশমেন্ট দিউ বা এনেকুৱা ৰুলস ৰেষ্ট্ৰিকশনস বান্ধি দিউ তেতিয়া মানে চিলড্ৰেনটোৰ ডেভেলপমেন্ট নহয় যে হিহঁতৰ এডুকেশন নহয় যদি আমি হিহঁতক পুৰা এৰি দিউ ফুল ফ্ৰীডম দিউ তেতিয়া মানে হিহঁতে জি পানিশমেন্ট পাব লগা আছে নিজৰ এক্সপেৰিয়েন্স খিনিৰ পৰাই পাব আৰু জি ৰিৱাৰ্ড পাব লগা আছে নিজৰ এক্সপেৰিয়েন্স খিনিৰ পৰাই পাব so nature hi hotok punishment disil jodi kiba bhul korisil so Rousseau mane hey negative educational concept tur uporot believe korisil then moi to koye asu je kuno direct teaching ba formal lectures textbooks or mane hebilak favor kora nasil mane hebilak prefer kora nasil naturalism bilak naturalist thinkers bilak naturalism concept tur mote this concept is not in favor of direct teaching or any formal lectures or textbook learning. They just focused on the direct experience of things and believe in the principle of learning by doing. Mane child to nije hate kame lagi hikibo aru nijor experience or pora hikibo. So heitur uporot gurutto disil naturalism concept. Etu to moi barbar koi ahi asu aru khela dhular majot hikibo naturalist bilake হেতুৰো কনসেপ্টত গুৰুত্ব দিছিল যে হিহতে চিলড্ৰেন খিনি খেলা ধুলাৰ মাজতে নিজৰ এডুকেশনটো পাব আমাৰ যেহেতু এটা ফৰ্মাল ইনষ্টিটিউশনস বিলাকত বহুত ৰুলস এণ্ড ৰেগুলেশনস থাকে তো নেচাৰেলিজমে হেইবিলাক মানে হেইবিলাকৰ ফেভাৰত নাছিল তেওঁলোকে কৈছিল যে একো ৰিজিডিটি থাকিব না লাগে চিলড্ৰেনটো জানেকে বিচাৰে তেনেকে মানে নেচাৰেলিজম বিলাকে বেছিভাগ ফোকাস কৰিছিল চাইল্ড সেন্টাৰডনেছৰ ওপৰত মানে according to the needs and desires of the child or mote hobo lage then naturalism also focused on open air schools bilak hobo lage mane agor dinot je asil gosor tolot manhe hikisil to naturalism mane heitu conceptor oporot olop gurutto disil aru naturalism or mote teacher role to mane besi nasil
টিচাৰৰ ৰোলটো বেছি হ'ব নালাগিব টিচাৰ এজন যে অবজাৰ্ভাৰ হ'ব লাগিব যে সিহঁতৰ কিমান কি ডেভেলপমেণ্ট হৈছে আৰু সিহঁতৰ মানে অলপ আইডিয়াছ দিয়াৰ কাৰণে আৰু সিহঁতক মানে ইনফৰমেশ্যন দিয়াৰ কাৰণেহে সেইবিলাকহে মানে টিচাৰৰ ৰোল হ'ব টিচাৰে মানে সিহঁতৰ কামবিলাকত ইণ্টাৰফেয়াৰ কৰিব কেনেকুৱা কি কৰিব সেইবিলাকত মানে টিচাৰৰ ৰোল নাই সিহঁতে জাষ্ট টিচাৰ্ছটো জাষ্ট বিহাইণ্ড দ্য স্ক্ৰীণ থাকিব লাগিব মানে অবজাৰ্ভ কৰি থাকিব লাগিব ষ্টুডেণ্টছৰ ডেভেলপমেণ্টখিনি আৰু এনেকুৱা অলপ ইনফৰমেশ্যন দিব লাগিব আইডিয়াছ দিব লাগিব যাতে সিহঁতে মানে ৰাইট ডাইৰেকশ্যন এটাত যাব পাৰে যিহেতু চ' সেইখিনি মানে ইনফৰমেশ্যন দিব লাগিব আৰু টিচাৰ্ছ ডিউটি ইজ চিম্পলি টু চি দেৰ ইজ ফ্ৰী ডেভেলপমেণ্ট জাষ্ট সিহঁতৰ যাতে ফ্ৰী ডেভেলপমেণ্ট হৈছে সেইখিনিৰ ওপৰতে টিচাৰ এজনে গুৰুত্ব দিব লাগিব চ' একো ইণ্টাৰফেয়াৰ কৰিব নোৱাৰে নেচাৰেলিজমৰ মতে টিচাৰ্ছৰ ৰোল তেনেকৈ নাই জাষ্ট দ্য টিচাৰ ইজ জাষ্ট এন অবজাৰ্ভাৰ এণ্ড গিভাৰ অফ ইনফৰমেশ্যন Also, the naturalists are not in favor of book knowledge. They prefer that book knowledge should be as little as possible. They only focused on experience. Children should learn through experience. So, this is all about the concept of naturalism. I hope all of you have understood. And if you found this video helpful, please like, share, and subscribe my channel. আশা কৰিছোঁ যে মোৰ ভিডিঅ'টো আপোনালোকৰ বাবে হেল্পফুল হ'ব আৰু মোৰ ভিডিঅ'ছ পাই থাকিবৰ কাৰণেও আপোনালোকে মোৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি থ'ব আৰু মই আজি নেচাৰেলিজম ডিছকাছ কৰিলোঁ মই আগলৈ প্ৰেগমেটিজম আইডিয়েলিজম এইখিনিও ডিছকাছ কৰিম মোৰ আগৰ ভিডিঅ'ছবিলাকত আৰু মই B.Edৰ কণ্টেণ্টছবিলাক দি যাম ফাৰ্ষ্ট ইয়েৰ ছেকেণ্ড ইয়েৰ দুয়োটাৰে দি যাম চ' যদি আপোনালোকে মোৰ ভিডিঅ'ছবিলাক চাই ভাল পাইছে আৰু চাব বিচাৰে তেন্তে ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব আৰু বেল বাটনটো দবাই থ'ব থেংক ইউ বাই বাই